but he is not 100%, and that's something that he admitted as he told us, quote, I'm not at my 100%, and I might not win the region like in past years, but I'm definitely going to make it to Madison. He's 19th entering day number 2. And that is a bold statement, but if there's anybody here in this regional that can make that jump, money is on that man, Björgvin Karl Gudmundsson. Evrópuleikarnir í CrossFit voru að klárast fyrir nokkrum mínútum. Eftir sitjum við með 3 íslenska fulltrúa á leikunum sem þau Anný Mist Þórisdóttir í fyrsta sæti kvennamegin, Evrópumeistarinn, Sara Sigmundsdóttir í 3. sæti og síðan Björgvin Karl Guðmundsson, maðurinn sem að eyðilagði helgina mína en gerði daginn minn. Hann situr í 5. sæti, þrátt fyrir að hafa setið í 1. sæti í fyrra og 1. sæti árinu þar áður. Hann þvert á móti sestur hérna hjá mér, hann situr í Berlín og að borða pítsu og drekka bjór, verðskuldaða pítsu og verðskuldaðan bjór, og hann sagði mér stuttlega frá því af hverju hann situr uppi sem sigurvegari helgarinnar í sínum eigin augum, og ég gef hann það mínum augum líka. Björgvin Karl Guðmundsson, gjörðu svo vel. Þetta frústúdíun eða? Þetta frústúdíun. Já. Má ég fá einu sneið viðbót eða? Það bara að klára einu sneið viðbót og teki tölvuna nær mér. Má ég taka þessa eða? Nú. Vil að kalla fyrir þessa? Má ég ekki fá þessa? Er þetta ekki 2? Nei, þetta er 1. Gaur, þú ert bara með 5 sneiðar, sko. Ok. Hvað ert að borða? Svona parma pítsu. Hotlustu pizza. Já, þetta er hotlustu pizza. Átt hann að skilið? Já, freka mikið, núna. Og ekki átt hann að skilið á föstudaginn? Ég átti ekkert gott skilið á föstudaginn. Nei, sammála því. Þú keppir á þínu fyrsta regionali 2013, lendir í 9. sæti. Þar á eftir lendur í 3. sæti. Þar á eftir 2015 lendur í 2. sæti. 2016 1. sæti. 2017 1. sæti. Þú ferð inn í þetta regional Evrópumót sem langlíklegasti sigurvegarinn, bæði í þínum huga og alla annara, og þú situr í 19. sæti eftir dag 1. Já. Hvað gerist? Það sem að gerist í rauninni á miðvikudeginum sem að Event 3 gefið út, sem ég að segja Pistols, Muscle Up og handstöðulabbi, að ég að taka, ég er búinn að vera að taka Event 1 og Event 2 deginum áður, og við erum að byrja morguninn og erum að fara, ætlum bara að taka Event 3, Pistol og handstöðulabb og það. Og ég held ég að vera búinn, ég held ég að vera á umferð 2 þegar ég á leiðinni niður í Pistol á vinstri fætinum, sem yfirleitt miklu betri fótur, sem er bara alltaf solid. Og kom bara eitthvað svona 2 mega klikk í hnénu á leiðinni upp úr einu pistoli, og ég fann alveg strax að það var eitthvað, þetta var ekki bara eitthvað smá klikk og bara að fara strax. Nei, ég hætti bara og fór bara beint og var að reyna að redda mig bara til læknis og eitthvað. Þannig eru 10 dagar í mót. Þannig eru 10 dagar í mót, og svo bara ger ég rauninni ekkert verra við hnéð, heldur en það að það bólnar svona upp og það kemur vökvinn á liðin. Við erum bara að vinna í því fyrir mótið að reyna að koma vökvanum niður, og á þriðjudeginum þá gat ég ekki farið hnébeygju. Núna á þriðjudaginn síðast gat ég ekki farið niður í eina hnébeygju, sko. Ég kom niður í CrossFit Reykjavík einhverju viku áður en að þú flýgur út á Evrópumótið, og þá ertu á leiðinni að hitta Matthew, sem er svona sjúkreiðþjálfari á einhverju allt öðru leveli, og þú ert að labba inn til hans að drepast í hnénu. Síðan kemur út og hann talaði eitthvað brjóskið í hnénu á þér. Hvað var að frétta þar? Já, maður að tala um það, árið 2013 að þá ég fór í MRI eða sneiðmyndatöku, og árið 2013 að þá var ég að keppa í parakeppni með Fredrik, og ég reif brjóskið, eða reif í rauninni liðbandið. Þannig að það er smá svona rifa í því, og hún þarna ennþá. Og þetta hefur verið í rauninni bara, hnéliðurinn hefur ekki fengið nógu mikið af upphitun, og þess vegna fór þetta svona aðeins að meiða hvort annað. Ég get voðalega illa útskýrt þetta. En það sem gerist í rauninni að ég eyðilagði ekkert meira, og það sem var í rauninni bara markmið 1 og 3 var að ná bólgunni niður. Og það var bara markmiðið í 10 daga. Ég held ég hafi aldrei
sett ég mikið metnað í að laga eitthvað eins og á þessum 10 dögum og þetta hafa verið örugglega 10 erfiðustu dagar bara lífsmíns þarna fyrir Evrópumótið og það í rauninni ástæðan fyrir því að event 1 átti ég í rauninni ekkert að finna mikið fyrir þessu en það var í rauninni Event 1 er triple 3 þar sem að þú ert að róa, hlaupa og sippa eða ekki? Já, málið er að ég var svo stressaður fyrir þessu móti og fyrir hnénu hvernig það myndi halda við annan tíma að ég svaf ekki í 1 sekúndu Fyrir fyrsta dag? Ég var komin upp í rúm klukkan 10 og ég svaf ekki í 1 sekúndu þar til klukkan var 9 Þannig í 11 klukkutíma lá ég með andvaka og var alveg bara út úr það var ekkert eftir að mér skilur daginn eftir þannig að þú veist þegar ég fer inn í triple 3 þá það er bara ekkert power skilur það bara vantar allan svefn og í mig og allt svoleiðis en svo er það þetta event 2 þarna Linda það sem ég er að gera clean-in Já, Linda er sem sagt backpressa, deadlift og squat clean Já, og þegar ég er að gera það þá þá klikkar sem sagt svona smá eins aftur í hnénu í hverju einasta clean-i þannig að 55 sinnum þá klikkaði klang, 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 klang sem að þýddi það að ég fór að hoppa útrúlega vítt bara til þess að reyna að fara minna niður Já, það sást augljóslega að þú varst í víðasta stansi sem ég séð þig á ævinni taka hnébögg Þetta var mjög ljótt Og eitt hnéð á þér keifaði svolítið innsau allavega í byrjun Já Var það hnéð sem var sært? Já og það þýðir það er að ég bara blóaði mjóbakið og svo er ég að gera 10 niður í 1 með 135 í deadlift og það er ekkert voðalega þægilegt sko. Ok, þannig að í fyrsta eventinu triple 3 þá ertu að lenda í 13. sæti Já og þú hefur ekki lent utan topp 10 mjög lengi sögðu kynnarnir allavega Nei, og þetta svona Þetta dundraði mér niður á jörðina þetta hendi mér niður á jörðina og sló mig utandir En þú veist, það er eitt að lenda í 13. sæti en fara síðan í event nummer 2 af 6 eventum yfir alla helgina og ekki klára og lenda í 23. sæti Það er hræðilegt Ég hef aldrei upplifað þetta svona á regionals ég hef kannski upplifað eitthvað svona að finna þess að illa á games það er aðeins öðru sér sko en á svona þessari keppni þar sem að hef verið að búast við því að maður taki þetta bara og lappi einhvern veginn bara í gegn ekki það að ég hef haldið það en þá hélt ég samt sem áður að ég myndi gera betur heldur en þetta en þú veist bara það sem að gerist í rauninni í framhaldinu af þessu er að þú veist við erum með þess að 2 osteopata hérna sem að eru sér osteopatarnir sem löguðu bakið Anni og með útbungun og þeir náða að laga það þannig að þú veist þeir vita ég gæti ekki treyst neinum á jörðinni betur fyrir líkamanum á mér heldur en þeim og þú veist ég var bara að treysta því að þetta myndi virka og það gerði Ok, en sem sagt viltu rekja þessa framistuð á fyrsta degi til hnémeiðslana eða var eitthvað meira að segja til sín þarna heldur en bara eitthvað meiðsli í hnénu? Þetta var mjög ólíktir, það verður að segjast að finna svo svona skelfilega mjög stressaður á lítilli orku pluss það að ég var að fókusa of mikið á það hvað mun hnéð gera í þessu skilurðu og það er rauninni það sem ég breytti svolítið mindset það sem eftir var er að ég hugsaði ok, ég er búin að gera allt sem ég get gert fyrir hnéð 100% og nú verð ég bara að treysta að þetta verði alltaf lagi og ég bara go for it skilurðu og það var rauninni það sem ég gerði ég bara ákvað að sama hvað myndi gerast ég myndi bara halda áfram Og fyrir þá sem ekki vita þá eru sem sagt 5 laus sæti á heimsleikana fyrir hvert region og sem sagt á Evrópuleikunum þá eru þeir fyrstu 5 sem að klára þeir fá að komast á heimsleikana Þú fyrir inn í dag 2 með 4 event eftir og þú situr í 19. sæti og þú sagði þér greinilega í yfirlýsingu eða í einhverju viðtali þarna að þú myndir ekki vinna keppnina í ár en þú ætlaðir til Mattisson og þú veist, auðvitað voru allir að vonast til þess en kynnarnir sögðu þetta hlæjandi og sögðu síðan greinilega að þú værir í 19. sæti og þetta er ekkert grín að vinna sér frá 19. upp í topp 5 rósterinn Hvert er, þú veist, hvað fór ég veit að það er svo margir, þú veist
það náttúrulega logaði allt þegar allir sá að þú varir í 19. sæti eftir fyrsta dag og þá voru allir eitthvað, herðu, hvað er að gerast með Björgvin? Og það þorði enginn að heyri þér. Hvernig var þessi dagur? Þorði enginn að heyri mér og ég, þú veist, var heldur ekki að hönda social media, ég var ekki að skoða mikið hvað var í gangi, en ég get ímyndað mér að fólk fekk svona nett, svona pínu sjokk, sko, að sjá að ég hafi verið þarna. En svo hérna er þess að þriðja sæti, eða svo kemur event 3, sorry, og ég fer inn bara búinn að testa pistols uppbytun, búinn að teipa hnéð upp, ég hef aldrei teipað jafn mikið á ævinni, ég fór í þéttustu hnéhlífar sem að hægt er að fá, sem er SBD, og ég setti þær ekki bara yfir hnéð, heldur setti þær tvöfaldar, þannig ég var með svona, ég var örugglega með svona 12 mm þykka hnéhlíf. Þetta er sko þannig hnéhlífar að það þarf að fá... Já, vel á ævinni. Sástu hvað ég var snöggur? Já, þetta leit mjög vel út. Já, og svo bara hans styrlappið, bara unbroken. Look at the composure from Björkvin right here. Staying right on point all the way, not losing balance at all. And he's going to go for it once again. And Björkvin, Carl Goodmanson hitting the staircase. And able to get there. He'll have a small lead, but the question is that small 1 second lead going to be enough? Það var búin að disconnecta mig á föstudeginum, á laugardaginn, 31 byrja og það var bara eins og einhver hefði sett í samband. Bara, herru, gamli mættur aftur, þetta er allt í lagi. And I think it's the first time all weekend we've seen a smile from Björkvin. I think this is a sign that Björkvin is back. Nei, það er náttúrulega málið, þú veist, þú helst kannski að þetta var allt í lagi, en hérna, fáðu það sopa, áttan skilið. Hérna, þetta var ekki allt í lagi. Þú varst í 19. sæti og þó svo þú værir að koma aftur tvíeldur, þá þurftur að skera rosalega af forskotinu sem að allir nýttu sér til að taka fram úr. Út af þarna voru allir að sjá, herðu, gæinn sem er í fyrsta sæti, sem er stærsta ógnun okkar í keppninni, hann er í 19. Þess því að það er eitt slott laust á leikana og þó voru allir trítil óðir í að reyna að ná þessum topp 5 sætum. Þannig að þú ferð inn í event 3 sem er þessi æfinga sem að þú meittið þig í undirbúning fyrir Evrópumótið og þú performar mjög vel. Já, einmitt. Segðu. Nei, þú bara í rauninni, maður sá það að þú varst að keppa móti einum öðrum gæja sem var svona í rauninni sko hoppaði í pistolsinu, hann var svona stuttur og gætt bara gjörsamlega bánsað fram og tilbaka, þetta var svona svolítið ósangjant, þú veist, þú áttir aldrei roð í hann og þú tekur alltaf fram úr honum með því að lappa handstöðulappið óbrotið sem er ekkert grín. Voru þetta bara fimmleikarnir að skila það? Fimmleikarnir að skila og það líka náttúrulega bara í undirbúningnum, manstu, ég gat ekki farið í hnébið í undirbúningnum, ég gat ekki tekið einu hnébið þar, þannig að einu sem ég gat gert var að labba á höndum, þannig að ég var það ógeðslega góður að labba á höndum á stöðum tíma. Ég ætla líka að segja á hann með hnéhlífarnar að svo fólk átti sig á því hversu þröngar og stífar hnéhlífar þetta eru. Þú veist, ég man einhvern tímann eftir því að Marja mákonaðin þurfti ofta að hjálpa þér í hnéhlífarnar og það maður gat ekki tosa þér upp sjálfur og síðan þegar þú kláraði eftir eitthvað vot þá þurfti einhver annar að taka þér af þér. Þetta er hræðilegt, sko. En þú veist, þetta eru svona hnéhlífar, þú setur þetta bara á þig, sko. Þú ert mjög illa stemdur. Það er ekkert eftir af hnjánum að þér ef þú setur á það SBD og hendir í vot. Já, það er svolítið ekstrím. Ef þú sér teipað hné og brett upp á SBD, þá veist hann er fokkt á því. Og þú varst það. Já. Og þú fer síðan inn í, þú veist, þetta var mjög samfærandi. Þú tekur annarsæti þarna, eða ekki? Jú. Og síðan er komið að event nummer 4. Hvað gerist þar? Þar er þetta í rauninni í lagi. Þar var ég búinn að prófa event 4 að því að power snatch og þá var ég að grípa stöngina sett fyrir ofan 90 gráður. Þarftu ekki að fara niður í hnébi? Nei, og burpee yfir stöngina. Þannig að það var rauninni allt í lagi og ég bjóst alveg við því að gera vel þar. En það að gera vel í event 3 í rauninni svona kickstartaði bara, heyrðu, gamli er á leiðinni en ég er bara að fara að koma aftur tilbaka. Þetta er allt í lagi. Og þú veist, ég held að þetta sé eitt stærsta, held þessi næst stærsta og eftir hérna Ben Smith í fyrra. Hann skeit alvarlega á sig og þurfti að vinna upp eitthvað 100 stig eða hvað líka. En þetta er held næst stærsta svona comeback sem að hefur sést á Regionals ever. Já, ég trúi þið vel. Þú fer sem sagt inn í það, vot nummer 4, tekur 5. sæti. Já. Og þá er dagur 2 búinn og þú setur í 7. sæti. 1 sæti frá því að komast að leikana og 6 stigum frá því að komast að leikana. Já. Síðan í morgun vaknaru Katla kærastæðin sagði að það hefur ekkert verið eitthvað allt og vel upplagður.
Nei, þú veist, þetta er búið að vera svo fárulega skrítið, ég er búin að vera í svo ömulu svona mind state einhvern veginn yfir helgina og þú veist, ég er ógeðslega óvanur í að vera regionals og þurfa bara einhvern veginn að þú veist, reyna að bjarga mér sko og þú veist, það bara fór illa í mig að því ég var ekki búist að ég þurfa að gera það en ég bara man ekki, þú veist, hún sagði bara eitthvað góðan daginn, hvernig ertu? Ég sagði bara eitthvað svona góður sagði bara góður, fór niður, drepast eitthvað vökvinn á hnénu og þú veist, illt í rifbeinunum að því ég bombaði backpressinu svo ógeðslega fast en að ég er heldur búinn að togna hérna undir brjóstvöðunum hérna. Og það var í rauninni það sem gerist í dag ef ég var að segja þér frá deginum í dag og ég segja frá honum. Jú, gerðu það bara. Þannig að það sem gerist í rauninni er að event 4 gott, það kemur sunnudagur og nú er sunnudagur. Það er að borða morgumat og eitthvað og þú veist, er actually með eitthvað smávegis list. Fer að það yfir daginn dag og þú veist, það er 50 box step overs með svona 2 handlóð, 32,5 kg sikur megin sem að hendar stórum strákum af því að þeir eru með lengri lappir. Skilurðu mig? Ég ákveð bara, víst, ég er ekki grínast, ég held ég væri að fá taugaáfall farandi inn í þetta event. Byrjaði að taka þarna 50 handstuðbrauðsur, 50 tónstubar og svo assault bike. Og assault bike beint í stepovers á kassa með 2 handlóð er svona, ok, ef þú ert 1,85 plus, þá ertu að fara að gera ógeðslega vel. Og ég er ekki 1,80, ég er 1,78. Þannig að ég svona fór inn í það event og svo var ég alltaf bara fyrstur úr hjólinu. Fyrstur með 50 kaloríur og fyrstur með box stepovers allt í einu. Þá er það bara eitthvað, þú veist, ég vissi bara að ég þurfti að hugsa bara, þú veist, hversu mikið vilt þetta. Þú veist, bara þú verður að halda áfram. Þú veist, það bara gengur ekkert að reyna að fara að slaka á og playa einhverja strategy og að ná þeim í lunches eða eitthvað álíka. Það gerist nefnilega einmitt síðan hitt að það voru nokkri sem náðu mér í framstegunum, sko. Já, Andrei Ganin hljóp þarna fram úr mönnum í framstegunum. Já. Þannig að ég var mjög stókt með það finish í þessu eventi. Þú veist, ég kem ég inn held að ég sé ekki í top 5 vegna þess að ég náði ekki Ganin. Ég var aldrei búinn að skoða sko, hvað er langt upp í 4. seti, eða gaurinn sem er í 4. seti, hvað hann þurfti að klúðra miklu til þess að fara niður fyrir mig. En það var þá það sem gerðist í rauninni að Fredrik datt niður í 7. og ég fór upp í 5. og Ganin upp í 4. Og þú ert að komin í top 5 með í rauninni sæti á heimsleikana en það er 1 event eftir og Fredrik sem sagt kærasti animist, hann er í 7. sætinu og er í rauninni í baráttu sætinu sem að þú varst í fyrir event 5. Já. Event 6, hvað þurftur að gera þar og hvernig leit það út? Og það er smá saga sko. Ég er náttúrulega þeir eru ógeðslega lengi að uppdata leaderboardið, þannig ég hef ekki hugmynd hvað ég er. Og þú veist, svo allt inn sé ég bara hvað fott, ég er í 5. seti og ég er með 20 stig að líta á þann sem er í 7. sem er sett Fredrik. Ok, og er bara fokk jákvæður, ég hugsa bara, ok, ég bara negla, ég bara, ef hann hnéð byrjar að klikka, þá ætlum ég bara að vera alveg sama, ég díla bara við þegar ég er búinn, ég verð bara að hamra eins og ég get. Svo tek ég, og erum að byrja að hita upp, tek stöng, og er að fara niður í þröstir og fæ það bara kling, bara eitthvað klikkaðan verk fyrir neðan brjóstkassan. Ég bara, nei, hvers á ég að gjalda eiginlega? Bara þú veist, fæ bara bilaðan verk. Þá er það eftir að ég var búinn að bomba backpressinu svo hart þetta niður og ég sé að búinn að togna þessi að í vöðvanum hérna efst uppi á milli rifbeinana. Og ég var bara, þú veist, ég var svona gett andstöttur, náði ekkert að anda niður í brjóstkassana því að þegar hann þandist út að þá er vöðvinn bara tognaður. Þannig ég bara svona, ok, fuck this, hendi 70 kg á stöngina, tók 3 þröstira, tók 1 rope climb og hugsaði síðan bara, ok, við þurfum bara go for it. Og ég bara sitt bara í stólnum og erum að bíða gett lengi eftir að fá að byrja eventið því að stelpunar eru búin að vera undan og þeir eru að kynna sko hvaða stelpa lendi fyrst að eru 3, 4 og 5. Og ég er bara svona frekar andstuttur og svona reyna að anda niður í brjóstkassan. Og það sem að fer í gegnum mig þar er að ég hugsa, ok,
ef ég fókusa meira á þetta þá er þetta að fara að vera issue í votinu. Þannig ég hugsa ef hann hnéð byrjar að klikka þá held ég áfram. Ef að brjóstkassinn eða þarna vöðvinn undir brjóstkassanum byrjar að klikka líka þá held ég bara samt áfram. Og svo fór ég að hugsa en ef ég dey bara, en ef ég brýt á mér rifbeinið og það stingst inn í hjarta á mér, þannig að þetta er óþægilega nálægt hjartanu á mér þessi verkur. Og þá hugsaði ég bara, nei, fuck this maður, þá var ég að hugsa aftur tilbaka, þú veist, nei, ég get ekki að hugsa svona, þú þarf bara að fara inn og vona það besta. Og það kom sér aldeilis vel, þú lendir í 3. sæti og fær 88 stig sem þýðir að þú ert búin að sko rækilega gulltryggja þér miða á heimsleikana í Madison núna í ár. Já. Hvernig er að lenda í þessu? Út að, þú veist, og líka þegar ég var að heyri þér áðan, ég líka var að reyna að ná á þig sko, og þú varst ekki að svara, ég svo sem skildi ég áttaði mig líka á að ég var að senda þig message og það var ennþá verðlaunafhendingin eftir, þannig þér er fyrirgefið með það, en ég var svona að meta hvort þú værir ógeðslega glaður með 5. sætið eins og ég var fyrir þína hönd, eða hvort þú værir ótrúlega svektur með þetta. Það er svolítið, ég er ógeðslega glaður og ég er eiginlega bara nokkurn veginn setið þetta bara undir sama hatt eins og að vinna. Af því að þurfa að breyta hugafarinu á þessum tíma inn í keppni og að þurfa að vinna upp svona stóran stigamismun er bara svona ákveðið svona statement fyrir sjálfa mig að það þarf ekki allt að ganga upp til þess að ganga vel, heldur er allt í lagi þó að hitt og þetta fari úr skeið sem þess að það er hægt að breyta til og bæta og er henni nota svolítið hausinn á sér til þess að drífa sig bara áfram. Þú ert búin að vera að æfa með Anni og Fredrik núna síðustu ár eða svo og þeir eru búin að vera að undirbúa ykkur saman á fullu fyrir þessa keppni og síðan kemur það í ljós að undir lokin þá var þetta annarkvort þú eða Fredrik sem að komist áfram og það er náttúrulega ekkert smá dramatískt en það er bara hver fyrir einn og þú ert bara að sjá sjálfa þig þú getur ekkert verið að láta eitthvað vinskap á línuna. Hann postaði mjög fallegri mynd og góðum texta þig að óskaði til hamingju áðan með að hafa komist áfram á leikana. Hvernig er þetta að fara inn í síðasta vot og þú veist að gæinn sem þú ert að vinna til þess að komast á heimsleikana er bara einn af þínum betri vinum og æfingafélugum til margra ára? Við höfum farið í gegnum þetta áður, þetta gerist 2014. Nefnilega. Þetta gerist 2014 og þá var þetta alveg eins. Fórum inn í dag 3 með hann í 3. sæti og ég í 4. Þetta var þegar við vorum bara með 3 spot á games. Og ég byrja daginn á því að ná á honum 3. sætinu. Og það gerist síðan það sama að ég vinn síðasta eventið. Þú veist, eins og þú segir, skilur, þú þarft að leggja þetta svona aðeins til hliðar. Þú veist, ég er náttúrulega að gera þetta fyrir mig og hann er að gera þetta fyrir sig. Hann myndi gera 100% það sama og reyna að vinna mig eins og ég var að reyna að vinna hann. En það hefur ekkert að segja upp á framtíðina hjá okkur. Ég meina, við erum alveg tight og við respektum hvort annan jafn mikið og þú veist, eins og eftir votið og sagði hann bara, þú veist, bara you're definitely the fittest one here and you deserve to go to the games. I didn't. Og þú veist að þýðir svolítið mikið fyrir mann skilur að þú veist, hann geti bara leið eventið er búið, þá leggur hann þetta bara til hliðar og hann óskar bara til hamingju og þú veist, það er ekki bara, þú veist, það er sign þú veist, bara sportmanship, skilur, það er bara sign alvöru athlít og hann er það, þú veist, hann er búinn að vera í þessu svo lengi, hann er búinn að taka á sig högg sem að held ég engin annar athlít hefur þurft að díla við af því að hann hefur verið svo oft á þessu edgi að komast inn en við vorum og erum bara mjög góðir sko, þú veist, að sjálfsögðu, þú veist, ég væri það líka og þó ég myndi ábyggilega vera ennþá grenjandi ef ég hefði ekki meikað þá myndi ég samt óskonum til hamingju að sjálfsögðu. Nákvæmlega, en með þessa gæja sem að voru að leiða keppnina
allan tíman meðan að þú sast þarna niður í 19. sætinu. Hefur einhverjar áhyggjur á þeim? Ég hef alltaf hort á þig sem gæjan sem að sko, ef einhver vinnið á æfingu þá hugsa ég alltaf svona, það er bara mjög gott ef einhver vinnur Björgun á æfingu því að það er bara geggjað púss fyrir hann og síðan þegar kemur að því að þú ert með dómara yfir þér sem dæmir og passar upp á og framkomir allt rétt þá er það oftast þér í vil út af að allt sem þú gerir á æfingu er mjög vel gert og rétt framkvæmt þannig að þú ert svona mjög góður keppandi en þarna ert þú að fara inn í keppni og þú veist, byrja hræðilega á degi 1 til að segja bara eins og þetta var og þá byrjaði maður bara að hugsa þessi gæjar hérna, þú veist, allt í einu komin einhverjir 3 rússar í fyrstu 5 sætin bara komin ný bylgja af crossfiturum sem eru betri? Ég held ekki, ég get lofað því að ég er ennþá the man to beat. Ég get alveg lofað því að ég mun sýna þar á games að enginn af þeim mun vinna með þar og að næsta ári mun ég koma aftur og vinna. En ef þú skoðar event 3, 4, 5 og 6 þá er alltaf mismunandi gauð, þá er alltaf ég sem er gæinn sem er í lítinu og þarf að yfirtaka í öllum eventunum þar sem eftir var eftir dag 1. Það er alltaf ég sem er verið að reyna, þeir finnist allir vel en ég er alltaf samt í toppnum og þess vegna náði ég líka að komast í 5. sæti. Þannig að, veist ég, ef eitthvað er þá er ég bara, hef ég bara fengið betri staðfestingu á því að ég er ennþá gaurinn sem að þeir þurfa að vinna á games. Mjög gott. Þurfum við að fara að bóka okkur miða út í Bandaríkjanna núna? Já, þú er bara, hver fyrir að vera síðastur? Nú fyrir hver að vera síðastur? Að bóka sér miða til Madison, Wisconsin. Já. Þetta er epic, þetta er geðveikt, þetta er ég er mjög ánægður. Ég veit ekki af hverju en ég er bara fuck ánægður. Já, ég get alveg giskað af hverju úr svona ánægður. Þú varst korteri frá því að komast ekki á heimsleikana og þú ert núna á leiðinni í 5. skipti í röð. Hversu ánægður heldur að Alex sé núna? Afsökum fyrir jamferð til Bandaríkjanna. Já. Já, heyrðu það. Kalla segir það er eins gott að þú mætir á games. Ætli maður láti ekki sjá sig. Já, ég held það sko. Herru, en segðu mér aðeins, var á einhverjum tímapunkti út af að það var svona smá buss í kringum það hvernig þitt hugafar er og fengur smá innsýn inn í það í podcastinu sem við tókum daginn. Á hvaða tímapunkti þurftir mesta self-talkið og hvað flaug í gegnum hausinn á þér í þessum æfingum þar sem að menn voru að taka fram úr þér og þú varst að skýta á þig? Ég þurfti mikið á þessu að halda og ég held að ég hafi svona undirstrekað þessi orð sem ég sagði við í podcastinu í þessum upcoming days, dag 2 og dag 3 að þú veist það þurfti bara að fara all in í hvert einasta event til þess að meika þetta. Mjög gott. Eitt að lokum, stoppar Björgun einhvern tímann? Hann stoppar aldrei. Það er rétt. Innilega til hamingju með að vera að fara á heimsleikana í 5. skipti í röð. Sjáumst ekki bara í Madison? Sjáumst fyrir Madison. Madison Bound? Madison Bound, heldur betur. Innilega til hamingju.